10 yıldır kronik bir öksürüğüm vardı. Öyle böyle bir öksürük değil. Ben sürekli yılın 12 ayı 365 gün her gün öksürüyorum ama ben doktora gittim, dünya kadar ilaçlar kullandım. İzmir seminerine katılmıştım. Eski eşimle alakalı. Yani beni eve kapatıp bayağı travmatik bir durum yaşatmıştı. Kapıları falan kilitlemişti üzerime. Alana müdahale o diye düşünerek öyle bir çalışma yaptım. Bir gecede benim öksürüğüm geçti. Ve tamamen